أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Aijja abar Rohingya mozlum baf bái ókkol, maa boin ókkol, ze ziyót asó, yían mazé fura duniyait beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán beci important issue loiyóre, beci emergency goríyore onorar samne házir óiyi, yían óilde kiyón hoilé 25th August 2017. Ibá óilde Rohingyar uggwá genocide or din. Onora añára beggúne zani, ibá hon din de yían. Ibá eén uggwá din, ze dinor mazé añára ekzon arekzonor céhara uggwá sai no fari. Ibá eén uggwá din, ze dinor mazé gat dibálla bazi no fai. Ibá eén uggwá din, ze dinor mazé añára zikká sai ikká sukor mazé lou bade kessú no basé. Ibá eén uggwá din, ze dinor mazé añárar ek sekenor mazé nizor sompotti, nizor cúna candi, nizor dhon doulot beggún dhongso ói giyói. Ibá eén uggwá din, ze dinor mazé bafor muúntu maáre háli felaiyé. Ze din niki baf mar muúntu fuain dhongso gorí felaiyé, añárar maa boin izzot loiyóre felaiyé. Eén uggwá din. Aijja ei din ibá loiyóre Rohingyattu business gora forer. Unfortunately, I'm sorry to say that. Añí uggwá bazi bad dir. Bazi ibáye honnán ore represent gore, bazi dóra, ai, lal, forona, desona, zattú zolla mone hoile, ibá din bazi dilla, bazi bad diyóre, añára enore khel no bana felaiyé. Keén óiye añárattún? Fura Rohingyar mozlumor loi loi añára business cúru goijjí. Rohingya cót házar házar, lak lak Rohingyar maa boinor izzot loi añára business gora forer. Aijja ze Rohingyar cóhid ókkolor rokto, ze cóhid ókkolor lou Arkanor zominor mazé aijjó asé, ei lou loi añára business gorir. Añára hoddúr soli giyói, añára hoddúr tai giyói, añára hon halot óibo, duniyai añáralla hañder, añára bazin gorí, gaddi gaddi bori gorir, bazin añára business gorir, 25 August or nam di, báiyain ókkol, ekka gorí ehsas goró. Ze koume nizor óiye de zulum ore kella banai felaibo, forai felaibo, koume de honodin zulumor bodola loi no faribo, zomino no faibo. Etolla bái ókkol, kar beci ocanti lage, aijja hotá hoi onorare hoilam, onorare meherbani gorí ar update gorí onorattú koma saiyum. 25 August loi añára business no goijjum. 25 August or cóhid ókkolor loi loi añára bori no banaiyum. Cóhid ókkolor rokto loi añára business no goijjum. Yián ekka gorí dilor mazé rakíyum bazi, añára onora duniyattú kiyóne aza felai den. Etolla acá goijjum onora business no goijjum, onora gat diyum de, añí gat diyum de bazi de 25 August or din. Hon ronge, hon color e, hon design e, genocide ore represent gore, yián ore ore goribo. Genocide ore represent no gore, yián dui ekka na, ende bazi de, gat di bori di dilam. Iba Idor dinor bazi no. Kurbanir dinor bazi no, ene bazi mone hoó de bazar ttu 25 August ore gat ditam. Yián fura koumor issue, fura koume concern gore, fura koumor opinion lage. Ende mone hoó de añí bori di gori bolla, cúndor dahai bolla, celebrity bolla, bazi gat de bazi ol. Ehsas no, har roktor bazi de cúriyan. Hon, maa boinor izzotor bazi de cúriyan monot asé né? Ehsas asé né? Acá gorí buzí faribá buli, bazi ókkol golot óile maf gorí diban. Óite fare añí buli loi, buli loi, buli loi fare. Onora zodi añí hoiddin bul gorí di zai de buli, onora aré maf, onora aré koma gorí diban. To hoiddin buli loi, aré personally contact gorí accón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.